Agpaiso tay kun kunada nga no anya ti aramidon jay ama ay ket isumet ti tultuladen ti anak. Kaano lang idi ubingnak malagip ko kabsat nga puro ay ayam ito ubraek ngem tatta ke kwan naasawaan na kung kagbaliw gayam da jay panunot mo ken da jay kwa determinasyon mo iti panagbiag. I love you. Kasi ito brami kabsat ni no kasi nga bigbigat. Deta ni Rosing. Deta ni Rosing nga gininaw tinanganan ti bigbigat. Kinagkapakan iti aso kinpusa nga kwa matagari mapanak mo jeli ko to mapanagpakan iti manok ayon nga absat danak diti likod ti balay may isang kapasit lang ti pagtartakara kanak ti manok at pa imulak ti nga papaya bali upat dagiti nga papaya kabsat dito ket imula kun tapnong kastaken ton maparti day jay manok danto ti mailauken nga balinto nga tinula kaya medyo wara ka man Maya. Iliwang ka manain. Ito yung manok pa niyo. Yan. Klase ata. Dadadakil, adababasig. Nadapat agit itlog. Tapos ate di solar na ni. Nagpakanak pa lang kabsat. Mo yung kabsat na ipamulat kanyak nga idi ko. Agsiksikog ni inang ko. Kanayon nagtartarakan ni amang iti manok. Tasakton to no panaganak na. Iso nga idi masikog mo ni Rosing dati mati inak na tulad kini amang nga kadawyan nga ubraan na ta may mayat ginasakbay ko nada nga no ento no aganak ada iti kalduan na yung paya unay nagiti paspasamak mga natuloy ti panagsikog ni Rosing ta naalisan nga rod ket dati manok ay ket itultuloy kon nga ginggana nga kwan dumakkel daket baring makargaan to man ni Rosing adan to man nagbaling nga anak men ay ka adan to ti manuken kan ada pa iti papaya nga kalduan nan agpaiso tay kun kunada nga no anya ti aramidon jay ama ay ket isumet ti tultuladen ti anak daytoy nga orti natulad ko kini amang ko absat at panagtartaraken na iti manok han kami nga nagbisin met iti ubing kami tadulat ta ti native nga tartaraken na amang idi ket tatta isumet tu obra ag tatan kaano lang idi ubingnak malagip ko kabsat nga puro ay ayam ito ubraek ngem tatta ke kwan naasawaan na kung kagbaliw gayam da jay panunot mo ken da jay kwa determinasyon mo iti panagbiag agbaling ka nga agmatured ayun dito tanda jay itlog ay agukukop ayan yan napanagukupan ngem mga palaeng mapanagukupan ayon nga absat ituloy ko ag matured iti panunot mo imbis nga agbarbar ka ti papapana magalaga ka lang iti manuken agserbi ka kini baki mo kina aggaget ka iti panagtrabaho imbis nga ko agbarbartek ka dita nga basing-basing ay ket isaganam ti panagbiag mo ken ti agbalinto nga pamilyam iti naragsak kin natal na nga panagbiag ta iti panagbiag kakabsat maiyarig iti panagalaga iti piyek tarakenem painumem pakanem dalusam dagiti lugit na kasta kabsat kailangan mo iti atidog nga panaganos ken kadwa amuten iti kararag ken pamanamati ken Apo Dios tapnon iti kasta iti panagbiag mo na pintas natal na naragsak ken nagpaiduma nga ragsak iti pamilya babasit na tayo ate di ko ginatang ko kabsat ate nakaparte kami ti may santa nagkaldo ni Rosing di limada idi kita hindi nangisit niya daktilin sa ate babatit mo iti marsaruno dami sa ate pato ni amang yung kabil ko di tanda ko baka kanin ka ti pusa ate di ginatang ko di sindon ni Sir Renante yan an anak kano na ito iti Chinese adi kanyamat ni amang ajay asawa na deta niyo manok ko ilang deta aguk ukop aguk ukop hanapay si kamat banbantay ito siyempre awan dainang dainang apay napananda napanda yung surong napanda surong ano brother dyan napanda nga nag-ut-uti ko kayo nga arami din nga lamesa nagkutkut ti kayo nga arami din nga lamesa kin tugtugaw maya madi na nagpakpakada kanyak madama na yung pakpakan ti manok tatay nagpakan ka nga rin ano okay ka lang tay di na iti ka palang arod ata ako nakagluto ti kaninta
Bantay na ka lang. Wine. Sige. Bye-bye. Love you.